Ahanam inteng, tanagpumada ka manan. Apay nalipata bun ay adungaw. Ang ninungak iti kasar di tadaya. Hops! So matlagayam nga adamang mangag ko anapig sa atukar. Nakman mo bumalsi, mawat-wat titumeng ko. Siguraduan nga awan ti malipatam. Ay awan, nakagalot amin. Diyan ti parak nakagalot. Ti silpon ko nakagalot. Saan ka unay amangan iti aduan? Nang runa iti tabtaba. Amangan no ipaturay mo manan, adi ka makatakder iti busog mo. Ay na, amo ka di tiraramid. Sana na masapol nga ibagam, dungaw. Ta alam ko